awˬ shiˍ awˬ hk'oˆ k'ai htaˇ, Yeˍsuˆ geh tiˉ k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Daꞈ ve mvuhˇ miˬ leuˉ awˬ hawˉ maˇ k'oˆ, naˬ hoꞈ tuˬ awˬ hk'aw g'a k'ai maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'a k'ai tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ teˇ geh g'a k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ lo a chehˇ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ lehˬ, hk'a taˇ yawˇ geh hk'a taˇ k'ai tuˬ yoˬ, to k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ shehˍ hpaˇ shehˍ, yawˇ tcuh tuˬ lo, g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ k'ai chehˇ, teˇ nyi le g'uˇ suhˍ juˇ k'ai chehˇ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'a k'ai tuˬ yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˇ baˬ k'awꞈ tuˬ g'a hpu cawˬ, k'a muiˬ chi mvuh leh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'a k'ai tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ teˇ geh g'a k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ lo a chehˇ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ shaˍ taˇ lehˬ, hk'a taˇ yawˇ geh hk'a taˇ k'ai tuˬ yoˬ, to k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ shehˍ hpaˇ shehˍ, yawˇ tcuh tuˬ lo, g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ k'ai chehˇ, teˇ nyi le g'uˇ suhˍ juˇ k'ai chehˇ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'a k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ teˇ naꞈ taˍ leh k'ai chehˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ k'ai chehˇ ve, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ ha pehˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ, mvuhˇ naw shiˍ uˉ tcuhˉ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'a k'ai tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ teˇ geh g'a k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ lo a chehˇ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ shaˍ taˇ lehˬ, hk'a taˇ yawˇ geh hk'a taˇ k'ai tuˬ yoˬ, to k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ shehˍ hpaˇ shehˍ, yawˇ tcuh tuˬ lo, g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ k'ai chehˇ, teˇ nyi le g'uˇ suhˍ juˇ k'ai chehˇ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'a k'ai tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ teˇ geh g'a k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ lo a chehˇ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ shaˍ taˇ lehˬ, hk'a taˇ yawˇ geh hk'a taˇ k'ai tuˬ yoˬ, to k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ shehˍ hpaˇ shehˍ, yawˇ tcuh tuˬ lo, g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ k'ai chehˇ, teˇ nyi le g'uˇ suhˍ juˇ k'ai chehˇ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'a k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ hkui chaw kehˉ chaw htaꞈ tanˬ leh ngaˬ geh teˇ geh Online hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw ha leh k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ tehˬ tehˬ yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ ponˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haw jaˇ chiˆ jaˇ ve k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ naˬ leh a puˍ shaˆ leh zuhꞈ caˍ caˍ maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo g'a ponˬ laˬ chehˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve ti mi awˬ hk'aw lo ti mi heh te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ponˬ laˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Bon awˬ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ k'ai peuˬ ve ngaˬ hui aˬ puˍ uˉ kawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a ga laˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, leh chaw tuˬ kuiˬ htaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ le le hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tan awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leh suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hkawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ k'oꞈ-e k'o, leh uˉ yawˇ shuˆ dawˬ meˍ seˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw yaˇ miˇ miˇ bon sheˉ paw nyi bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ-o, teˇ pawˆ tiˉ coˇ kaˬ lo k'oꞈ-e leh coˇ kaˬ lo bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ k'o, a suhˉ nyi shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ pa awˬ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ te veuꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'oˆ piˇ laˇ peuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ piˇ laˇ mawˬ sheˍ. Ngaˬ hui venˇ hk'aw lo chehˇ ve teˇ kaˬ teˇ yehˬ ve hoꞈ hkaˇ hpawˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ naˉ, ngaˬ hui a shu yawˇ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ saiˆ aˉ poꞈ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ taˇ kaꞈ oˇ tawˆ-e k'o, oˇ awˬ hpu taˇ shaw kuiˬ awˬ meh ciˉ piˇ-aˆ leh ngaˬ veuꞈ k'aˇ chi hk'e ve veuꞈ ve tehꞈ awˬ baˬ ve ngaˬ hui oˇ venˇ hk'aw teˇ kaˬ teˇ yehˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, saiˆ awˬ meh ciˉ piˇ-aˆ laˇ sheˍ leh ngaˬ hui chi teˇ shiˉ shaˍ piˇ tuˬ dawˇ law taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Le teˇ naꞈ shaˍ htaˇ ngaˬ hui g'a veuꞈ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, taˍ zeˆ teˇ g'uiˬ dawˆ tuˬ cawˬ sheˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yehˬ teˇ shiˉ gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon g'a piˇ-oˆ. Ngaˬ hui nyi ma gawˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ k'ai veuˬ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve hk'a shuˍ, teˇ shiˉ le g'a k'a chehˇ ve IBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve k'a mvuh hkawˇ htaꞈ k'a leh mawˇ htuꞈ htaꞈ g'a k'a chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ caˬ awˬ moˍ teˇ caˉ tiˉ hkawˇ yeˬ k'a k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 4, ka naˆ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh miˬ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Do, ni, do, so, mi, do, so, so, do. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ tawˆ la, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le lo, awˬ g'uiˬ baˬ leh nyi sha jaˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ miˇ, awˬ bon baˬ tawˆ la chehˇ ve yawˇ ve naˍ, meuˇ kuiˬ meuˇ awˬ g'uiˬ baˬ ve hk'aˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha jawˇmawˇ yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ yoˬ. Ve htaꞈ g'a nyi leh chiˇ mvuh. Hk'aˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha jawˇmawˇ yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ yoˬ. Ve htaꞈ g'a chiˇ mvuh. Cuˇ yiˍ dawˇ hk'a piˇ laˇ ve, yaˇ ha pehˇ uiˍ ve jaˇ yoˬ. Caˇ tuˬ dawˇ tuˬ piˇ laˇ ve, yawˇ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Yawˇ gaˬ la ha shaˉ laˇ ve bon g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ lawˬ. Hk'aˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha jawˇmawˇ yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ve htaꞈ g'a nyi leh chiˇ mvuh. Hk'aˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha jawˇmawˇ yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ yoˬ. Ve htaꞈ yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ k'a muiˬ liꞈ g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ naˍ baꞈ 412 maˬ. Naˍ baꞈ 412 maˬ awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 15 ka naˆ ehˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ la peuˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh nawˬ k'ai goˇ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'awˆ hpoˆ leh, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh aˬ miˍ toꞈ baˬ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve pa taw, ngaˬ Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 16. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˉ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, vaˇ hk'aw chehˇ ve saˍ laꞈ ma awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ hk'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Sol mi do, mi fa sol mi do sol k'a. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, naˬ hoꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ le awˬ g'euˆ htaˇ lo, nawˬ baˬ chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ k'ai hpehꞈ ve. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ uiˍ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇmiˬ uiˍ la k'ai la hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ shiˍ ve chaw ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ tuˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ co caˇ leh te lawˬ te lawˬ. Hk'aw teˇ hpaˍ hk'oˆ taˍ leh Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw, miˬguiˬ chi hk'aw cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Caˇ g'uiˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, caˇ g'uiˬ shehˍ hpaˇ iˉ jaˇ, Yeˍsuˆ k'o chi a hpehꞈ tuˬ laˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ uiˍ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇmiˬ uiˍ la k'ai la tuˬ, nawˬ htaꞈ shiˍ ve daꞈ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ tuˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ co caˇ leh te lawˬ te lawˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, naˬ hoꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ le awˬ g'euˆ htaˇ lo, nawˬ paˍ chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ k'ai hpehꞈ ve. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ uiˍ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇmiˬ uiˍ la k'ai la tuˬ, nawˬ htaꞈ shiˍ ve daꞈ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ tuˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ co caˇ leh te lawˬ te lawˬ. K'a muiˬ le 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ nyi teˇ yanˇ le le G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, loˍ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, 10 pun teˇ pun ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, behˬ piˇ taˇ piˇ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ shiˉ le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ-oˆ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ chi a chi taˍ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ le ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chi a chi taˍ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 26 te leh 27 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ te ve awˬ hkuiˉ peuˬ nyiˇ ceuˬ. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve teˇ yanˇ, yehˬ oˇ ve paiˍ ve yoˬ. Paiˍ ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ. Hpehꞈ la chehˇ ve, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ sheˍ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ lawn awˬ tanˇ laiˉ ceuˬ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ nyi leh, nawˬ nyi mawˬ leh, nawˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ hkui awˬ chehˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve pa taw leh, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve a hkaw anˬ awˬ yanˇ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ kaꞈ, oˇ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ yeˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve pa taw leh, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'a ponˬ laˬ chehˇ ve hk'e le, ha pa ngaˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ shinˉ teˇ shinˉ 24 nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'oˆ lo lawꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bon shinˉ nyi chi teˇ yanˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ lo laˬ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ bon yehˬ lo hpawnˬ gaˬ la chehˇ ve, aˉ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lo k'o kaꞈ, yaꞈ nyi online htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, bon k'aw jaw tcuhˉ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpuˇ daꞈ kuiˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ, a ciˉ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka daˉ uiˍ ve 7 ka daˉ ehˉ 26, 27 htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a yuˬ taˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ gu taˍ ve bon hkawˇ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh yawˇ gu maˍ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'oˆ, Awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi g'a na tuˬ awˬ pon nyi ma gu chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ hpuˇ daꞈ kuiˬ ve awˬ vuiˬ hawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh maˇ shiˍ g'a lawˬ lawꞈ leuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, naˬ laˇ gawˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, g'a maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon chehˇ sha la g'a tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la g'a tuˬ, G'uiˬsha ve piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh, Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ leh g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo lawꞈ chehˇ ve, awˬ nyi suhˉ teˇ nyi le le mvuhˇ nyi awˬ suhˉ teˇ shiˍ htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ ve hk'e le, awˬ nyi awˬ suhˉ aꞈ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ nyi le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw puiˉ tuˬ leh, G'uiˬsha lo laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ law g'aw chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ nyi kaꞈ, nawˬ tcuh laˇ ve bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, bon tcuhˉ peuˬ htaꞈ taˍ leh nehˬ suhˉ viˉ htaꞈ taˍ leh, a shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ a shu chehˇ kuiˬ chehˇ leh teˇ moˍ teˇ tsuhˍ teˇ geh nyi ma laꞈ sheh hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'a te chehˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Bon cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ suh G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve awˬ leh meuˇ hpawˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, miˬ iˉ shiˍ hpawnˬ daꞈ tuˬ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ htaꞈ na yawˇ caˉ daꞈ leh gu htaꞈ hehˉ taˍ ve maˇ te peuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh g'a k'awꞈ jehˬ daꞈ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh gu htaꞈ hehˉ taˍ tuˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve mvuhˇ guˇ teˇ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˉ la peuˬ. Hawˉ chiˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ, cawˇ cawˇ hawˉ chiˇ jaˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ taˉ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ haw hpuiˇ a hpuiˇ a leh g'aˇ yeˬ tcuh laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ te leh, G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, hawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, yaꞈ nyi ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon lawꞈ chehˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Muiˬ paˍ vaˇ paˍ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, a shu ve meuꞈ ti vaˇ ti awˬ pon awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu chehˇ ve yoˬ, dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a laiˉ maˬ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ k'awꞈ ca tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpaw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, jehˬ daꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ leh nawˬ yonˍ leh aꞈ laˇ taˍ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ, a shu yawˇ taw yawˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ ve yoˬ. Nawˬ geh lo chehˇ sha puiˉ ve, nawˬ geh lo dawˇ shiˍ gaˇ pawˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, haiˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ law k'o, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ mvuhˇ ba ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, k'ai tuˬ la tuˬ hkiˉ tuˬ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh chiˇ aꞈ leh k'ai toˇ laˬ toˇ chehˇ leh g'aˇ yiˬ chehˇ ve teˇ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, hk'a hpuˇ hk'a mawˬ chehˇ ve, chaw hk'aw dawˆ laˇ ve, te laˇ ve, hiˇ yuˬ lu yuˬ ve leh, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ kaꞈ, taˇ vaˇ taˇ hkui kaꞈ, yehˬ miˉ ngaˬ hoˆ tiꞈ taˍ leh g'a chehˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ leh, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ, k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ leh yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ca caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, k'ai toˇ laˬ toˇ ve, caꞈ poˍ g'a ciˇ toˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ toˇ ve htaꞈ taˍ leh, mawˬ tawˍ sehꞈ keh g'a g'a toˇ ve, teˇ ceuˬ le le k'ai hpawˇ laˬ hpawˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, dawˇ law leh gu taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ca caˇ g'a dawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve hk'aw lo, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a daꞈ kaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve nawˬ ve naˇ duˬ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve, chaw suh chaw naˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ leh, teˇ geh g'a hpoˆ te taˉ peuˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ te leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, gu taˍ hehˇ taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui gu taˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha lehˬ biˇ la tcuh laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ lo ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh toˇ k'ai leh nawˬ gu laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te biˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh lo chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh, lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ meh geh teˇ geh tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Shaˍ lonˉ Anˍdrehˍ leh Shaˍ laꞈ ma Dawˇ Chehˇ Ruiˇ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve Shaˍ laꞈ ma Dawˇ Chehˇ Ruiˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, a shaꞈ 46 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve awˬ pon, paw nyi paw haˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. 46 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a sha sha ponˬ laˬ ve maˇ heˆ. Naˬ ve gawˬ ve, dawˇ haˍ yawˇ hkiˆ ve laiˉ ceuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'oˆ lo dawˇ nyi leh gu taˍ piˇ ve hk'e le lawꞈ k'ai taˍ peuˬ. Hk'a hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon yaꞈ nyi 46 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ bon g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ yehˬ k'a htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve mawˇ tawˆ ve kanˉ cuˇ caˉ daꞈ ve law k'o kaꞈ, kanˉ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ hpfuhˇ taˆ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la piˇ, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, yawˇ ve awˬ g'awˇ awˬ maˬ, yawˇ ve awˬ caˆ leuˉ leh kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve hk'a biˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai leh, 47 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ pawˆ bon k'awꞈ g'aw chiˇ mvuh g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ geh teˇ geh G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ k'ai leh, ha lehˬ dawˇ sha ve paw nyi paw haˉ hpehꞈ piˇ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ ve shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Shaˍ lonˉ Anˍdrehˍ law k'o kaꞈ, ponˬ la ve teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ k'oˍ naˬ ve awˬ lawn aꞈ te leh maˇ k'oˆ, awˬ keu awˬ hk'aw lo haˉ pui cawˬ taˍ ve awˬ lawn aꞈ te leh maˇ k'oˆ, Saˍtanˍ shiˉ awˬ hk'aw lo taˆ leh g'a hpeꞈ leh awˬ hk'aw lo g'a gu teh taˍ peuˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve, g'a naˬ g'a gawˬ leh g'a hk'anˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceˬ te laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ keu htaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ leh, haˉ pui kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ g'a peuˬ. G'a tawˇ tsuhꞈ taˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ naˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh htawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ na tsuhˇ na yuˬ-e htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ leh, tawˇ tsuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ hkehˇ la na-e la guˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gawˬ lehˬ g'a jehˇ g'a zuhꞈ meh tuˬ awˬ pon leh, taˇ vaˇ kaꞈ chehˇ sha g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ ve cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ k'ai tuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ taˆ laˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ laˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ yawˇ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ leh gu taˍ peuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ haꞈ yuˬ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Yawˇ ve yaˇ paˍ miˬ nyi g'a shaꞈ teˇ leh cuˇ yiˍ g'a ca chehˇ ve awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi taˇ chi le taˇ leuˬ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ ve Caˬ bon leh miˇ Bell Tree ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi yehˬ k'a tanˬ hk'awꞈ 14 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ pon, yawˇ hui nyiˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. 14 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ G'uiˬsha pa taw leh g'a ponˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve taˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ nyi mawˬ leh haꞈ yuˬ piˇ ve hk'e le, 14 hk'awꞈ te leh 15 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a taˇ g'a luˬ ve, g'a chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na piˇ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, yeunˇ hkanˍ ve, haꞈ daꞈ ve k'o, G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na piˇ leh, G'uiˬsha g'awˬ zuhˬ piˇ ve yehˬ k'a taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Caˬ bon leh nawˇ nawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon, yehˬ k'a taˍ hk'awꞈ 14 hk'awꞈ ve awˬ pon bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ miˬ Bell Tree law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw yaꞈ nyi a shaꞈ 37 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve paw nyi paw haˉ bon dawˇ nawˇ chehˇ ve yaˇ miˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e le, a shu yawˇ yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve k'ai ve yaˇ miˇ hpehꞈ leh, iˉ leuˬ leh kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve hk'e le, chaw mawˇ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˍ piˇ ve, nyi haꞈ shaˉ piˇ ve, daꞈ jaˇ ve shehˍ ma k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tuˬ leh, 38 hk'awꞈ ve bon nyi paw haˉ k'awꞈ g'a miˇ a htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ miˇ miˬ Bell Tree ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh haꞈ yuˬ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ a cawˬ sha hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Shiˉ lo shehˆ lo chehˇ ve yaˇ miˇ shu yeˬ tiˉ yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi a shaꞈ 2 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Awˬ pa awˬ e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ maˇ bvuhˆ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pi kaꞈ g'a haꞈ chehˇ leh G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve yaˇ miˇ shu yeˬ tiˉ, 2 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve leh, laˬ tuˬ ve 3 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh, yaˇ miˇ shu yeˬ tiˉ awˬ hk'oˆ htawˇ taˍ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ, uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Paw e nyi ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ kanˉ te kuiˬ leh awˬ pi awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ a cawˬ sha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh htaꞈ piˇ lawˇ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve chi teˇ yanˇ, nawˬ meh g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve nyi ma shawˍ hk'aw lo hpehꞈ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh bon teh lawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ chehˇ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ tawˇ daꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui siˉ hkanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw naˍ maˇ ve naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ guˇ teˇ yanˇ peuˬ leh mvuhˇ yeˬ teˇ yanˇ loꞈ la ve mvuhˇ yeˬ aꞈ pa taw leh toˆ kuiˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yaˇ pa taw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ suhˆ tawˆ ve, yeˬ yonˍ tawˆ ve awˬ lawn aꞈ te leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve shu teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ leh, saˍ laꞈ ma na juˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, g'aˇ nuˇ chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ naˆ tsuhˇ aˉ lehˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ g'a keu chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha yonˍ ve awˬ bon aꞈ pa taw leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la leh hkehˇ la na-e la piˇ, a piˇ dawˬ maˍ htaˇ uiˍ law k'o kaꞈ na chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve, a piˇ awˬ pon loˍ ve na chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha g'a ga pfuhˇ taˆ laˇ leh, chehˇ sha la tuˬ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi pon teˇ nyi ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu na chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ naˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, hk'anˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le ponˬ k'ai k'awˆ k'ai tcuh laˇ leh, hkehˇ la na-e la leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ ce tuˬ htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. G'aˇ-oˬ ve lehˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ lawˬ a shu yawˇ ve awˬ hk'aˇ te leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teh taˍ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ deˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ, yawˇ hui ceh tiˉ nyi ma g'a haꞈ g'awˇ ve maˇ heˆ leh, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma g'a teuꞈ chehˇ ve yoˬ. Lawn k'o, htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, hpfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ peuˬ k'ai tuˬ ve pa taw, g'a loꞈ-e leh g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e le, g'a te yaꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ veuꞈ deh leh tawˆ la g'a htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve awˬ lawn aꞈ te leh hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ vuiˬ hk'e maˇ heˆ leh, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma geh teˇ geh k'awꞈ caˉ leh ga piˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ maˍ sha, maˍ haˍ jaˇ, chaw hkawˇ maˇ na ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hawehˍ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi leuˉ leh kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve lehˬ, bvuhˇ ve lehˬ, awˬ yeˬ kuiˉ ve a tiˉ ca hawehˍ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, iˉ shiˍ aꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ aꞈ caˉ daꞈ leh, kaꞈ htawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh laiˉ ceuˬ yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh ngaˬ hui ve caˉ daꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ nyi ma g'a haꞈ g'awˇ tuˬ ve, mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve pa taw, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ laˬ leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a leh, awˬ yanˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shu yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ ca puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e le ka tiꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te chehˇ ve geh teˇ geh, bon lawˬ yanˇ bon lawˬ hk'aˇ caˉ daꞈ leh g'a hpawnˬ gaˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le leh, bon lawˬ chehˇ ve awˬ lawn hk'aw chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le hk'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw haˉ ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hkawˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteh hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Bon hkawˇ htaꞈ maˇ haw yuˬ sheˍ htaˇ, gaˬ la taˍ ve chaw moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 196, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 196, Jawˇmawˇ hk'aw ha lehˬ chehˇ. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve shaꞈ lawˇ geh teˇ caˉ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 196, Jawˇmawˇ hk'aw ha lehˬ chehˇ. Ngaˬ hui teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a maˍ taˍ ve ngaˇ shiˉ gaˬ e leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ teˇ ceuˬ k'ai laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, maˇ awˬ ve teˇ ha, teˇ shiˉ hkanˍ teˇ shiˉ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ngaˇ shiˉ cawˇ cawˇ maˇ g'a maˍ leh ngaˬ meh maˇ g'a maˍ awˬ ve neˇ naˬ tehꞈ kaꞈ dawˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ shaˍ laꞈ chi bon aˉ maˍ mawˬ dawˇ naˬ maˇ shiˍ le. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpu tanˇ te chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˉ tiꞈ maˇ taˍ leh a yiˇ maˇ teh k'o, maˇ cawˇ cawehˬ ve aꞈ te haˍ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a hk'e le. Iˉ kaˆ hk'aw aˉ pui shiˍ baˬ keu piˇ leh peuˬ lonˉ te yaˇ laˇ leh maˇ mawˬ ve mehˇ ve hk'e le, teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shehˇ shiˍ hk'oˆ lo iˉ kaˆ ngeuˍ baˬ ve mehˆ, shehˇ shiˍ hk'oˆ iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ ve hk'e le, maˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Teˇ co-e ma awˬ yanˇ maw chaweh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ yuˬ tawˆ leh, hpu shi kaꞈ yuˬ tawˆ leh, uˉ hkuiꞈ uˉ na kaꞈ tcuhˉ leh, maˇ caˇ maˇ dawˬ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ maˇ jehˇ jehˇ te leh, chi mo mo g'awˬ te laˬ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ aˉ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awˇ aˉ k'o, oˇ ve lehˬ shonˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ peuˬ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn Raˍzaˍvaˍ taˍ maiˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ ve maꞈ poˍ lonˉ Alexander the Great k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve le. A yawˇ lehˬ ngaˬ hui Eˍpaˍyaˍ teˇ hpaˍ awˬ g'a k'oˆ k'o uiˍ jaˇ ve mvuhˇ nyi maˇ k'ehˬ ve Eˍpaˍyaˍ lonˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ yawˇ maꞈ bawˆ leh te g'a taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ htaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ leh yawˇ hawˉ lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ maˇ shonˇ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'a ve hpu shi a pa taw kaꞈ paw sha jaˇ ve chaw kaꞈ yawˇ hpehꞈ leh, awˬ meꞈ mvuhˇ g'a k'oˆ k'o kaꞈ lehˬ, neˇ mvuh ve Eˍpaˍyaˍ hk'e le ve Eˍkaˍyiˆ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, awˬ meꞈ mvuhˇ kaꞈ hk'a biˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 32 hk'awehˬ ceh kaꞈ yawˇ suh ve, yawˇ suh laˇ leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ chi te aˉ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ paˆ peuˬ ve, yawˇ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ aˉ yaˇ teˇ hpaˍ veh daꞈ ve te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Great Eˍpaˍyaˍ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˉ k'ai leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awˇ taˍ-oˬ ve, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh chi mo mo coˇ caˇ leh te laˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ bvuhꞈ laˇ ve hk'aw henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ teˇ maˬ yawˇ suh htaˇ, yawˇ ve k'awˇ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh nyiˇ paˉ hk'e te che tawˆ a ve ceˇ. Maꞈ bawˆ g'aˇ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve paw sha jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve k'oˆ nyi suh laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma yuˬ k'ai le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai mehˍ k'oˆ ve a shiˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve k'awˇ awˬ hk'aw htaw pawˍ leh hk'e te awˬ baˬ lo hk'e te laꞈ sheh deu-e te leh hpehˇ leh, ca taˆ tuˬ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn liꞈ bvuhꞈ paˍ bvuhꞈ laˇ ve g'a g'aw ve, yawˇ ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ maˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Adolf Hitler meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ Germany mvuhˇmiˬ chi kaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ leh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te ve, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ leh maꞈ yaˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve a yawˇ te ve, yawˇ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chi awˬ le, laꞈ naw juˇ peuˬ-a ve teˇ kaˬ le le iˉ kaˆ hpehꞈ tawˆ la tuˬ, mawꞈ k'aw yaw tawˆ-a ve tawˇ teˇ hkawˇ le le kaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve hk'a gaˬ, yawˇ ve kanˇ paˆ chi yawˇ hkawˇ teˇ g'a na tuˬ awˬ pon leh, mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon niˉ piˍ nyaˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te leh uˉ peunˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ ve hkawˇ a ponˬ k'o ponˬ maˇ g'a tuˬ lawꞈ lawꞈ hk'a gaˬ, yawˇ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ yawˇ chi hk'e te te leh gu kawˍ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ te taˍ ve Germany mvuhˇmiˬ lonˉ chi ve maꞈ kaꞈ sho-e ve, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve, venˇ teˇ hpaˍ luˬ-e ve, chaw kaꞈ awˬ laˬ awˬ laˬ g'aˇ suh-e ve, awˬ leh meuˇ k'o, Adolf Hitler k'oˆ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ-a ve kaꞈ, oˇ taꞈ k'oˍ ehˉ hk'aw ceh g'a hpaw vaꞈ-a leh, yawˇ hk'aw yawˇ yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh leh tiˉ pehˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ awˬ leh meuˇ peuˬ k'ai taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ taˍ maiˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh coˇ caˇ leh teꞈ-oˬ te leh, chi hui hui maˇ nawˇ maˇ hteh te teh-a leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ shaˉ hk'e hk'awꞈ laˇ meuˇ hk'e ceh pehˆ le lehˬ, hpehꞈ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a yeˇ maˇ taˍ k'o le, lehˉ te lo chaˇ hk'e ceh le, laꞈ naw teˇ naw ceh teˇ hkanˍ ve ceh, choˬ paˉ oˇ caˇ, choˬ paˉ oˇ paˉ a cehˇ hpfuhˇ-a ve ceh kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a leh awˬ bon maˇ cawˬ caweh hpehꞈ k'ai piˇ tuˬ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ bvuhꞈ-a maˍ laˇ ve, hk'a biˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 26 leh 27 awˬ hk'aw lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yehˬ te paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui taˇ dawˇ nyi sheˍ. Yehˬ te ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu dawˇ nyi. Yehˬ teˇ yehˬ miˬguiˬ teˇ peˆ g'a tuˬ ve haˍ jaˇ maˇ ciˇ tuˬ, yehˬ teˇ yehˬ g'a tuˬ ve lehˬ leuˉ leh haˍ jaˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw lo yehˬ lonˉ teˇ yehˬ g'awˬ te ve, bawehˇ g'awˬ te ve, awˬ hk'eun g'awˬ ca keu ve hk'a peu-eˬ, oˇ daꞈ jaˇ chehˇ sha jaˇ le. Yawˇ ve hawˍ tehˬ hk'aw lo chehˇ a ve hk'a shuˍ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ te a ve daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ a laˇ ve, yehˬ oˇ ve a htiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ chaw htiˍ leh lonˉ chiˇ peu-eˬ ve, htaꞈ ma ve a ca shuˍ le k'o, ponˬ laˬ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ caˬ g'euꞈ teh ve, caˬ hpoˆ hpoˆ a ve, shawˉ pawˍ k'o jawꞈ a te ve, taˇ hkeuˇ taˇ hkeuˇ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve pa taw leh, iˉ kaˆ lonˉ a laˇ leh caˬ hpoˆ hk'a peu-eˬ mvuhˇ awˬ lawˉ chiˇ ve, ngaˬ hui pa liˇ lo pa taw chi paˇ ve teˇ g'uiˬ, teˇ miˇ teˇ peˆ ve caˬ hpoˆ hk'a peu-eˬ mvuhˇ kehˬ nawˇ nawˇ lonˉ chiˇ ve, teˇ hk'awꞈ maˇ meuˬ a ve, caˬ shiˍ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve, teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a ve. Yaꞈ sheh yehˬ te ve k'oˆ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ leh, yawˇ hpu shi peuˬ ve, awˬ yanˇ peuˬ ve, yawˇ ve awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ ve, awˬ yanˇ chi mvuh mvuh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh hk'a dehꞈ dehꞈ te leh, chehˇ daꞈ chehˇ ja ve awˬ hk'aw lo chehˇ a yoˬ te chehˇ ve teˇ hkui, mvuhˇ yeˬ laˬ ve mvuhˇ haw mvuhˇ ve iˉ kaˆ htiˍ ve htaꞈ te leh hk'a peu-eˬ htiˍ baˬ laˇ ve aˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ, paiˍ ve yoˬ ceˇ, paiˍ ve oˇ ve jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ gaˇ ve. Hpu shi kaꞈ sho ve, awˬ g'aˇ kaꞈ sho ve, hk'a peu-eˬ sho k'ai ve, yawˇ te a ve kanˉ chi maˬ chi aˉ hk'e le hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve. Chaw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ chi awˬ yanˇ taˇ kawꞈ leh chi ma ma te a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o, maˇ shawˍ k'oˆ laˇ k'o, Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ taˇ tuˬ aꞈ nyi. Ca tuˉ taˇ laˬ k'o, tuˉ taˇ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ meuˬ g'a vaˇ g'a ve k'o, awˬ shiˍ awˬ nu hk'a daꞈ ve yuˬ laˬ leh taˇ ve yoˬ. Hpfuhˇ htawˇ k'oˆ ve k'awehꞈ ve teˇ g'uiˬ taˇ ve maˇ heˆ. Awˬ daꞈ jaˇ ve taˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ taˇ ve awˬ suhˍ g'a taˇ ve, awˬ shaˍ g'a taˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ daꞈ jaˇ ve yuˬ laˬ leh taˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Kaˍiˉnaˆ beuꞈ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha awˬ pon te ve daꞈ jaˇ ve te a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ awˬ hk'aw lo te ve maˇ heˆ. Yawˇ te gaˇ ve hk'e te ve. Aˍbeˍlaˆ awˬ suhˍ yuˬ leh tuˉ taˇ ve, Kaˍiˉnaˆ awˬ suhˍ leh maˇ tuˉ taˇ. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ, G'uiˬsha maˇ yawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh te a ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Nawˬ te ve teˇ hk'e yoˬ le, nawˬ te ve teˇ hk'e yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ awˬ na yuˬ leh te ve maˇ heˆ k'o, hk'a te ve hk'a peu-eˬ peuˬ lawˬ yoˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ, Aˍmawˇriˆ chaw awˬ bawˆ leh g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ jaˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ ve te ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, jawˇmawˇ aꞈ kaꞈ chaw aꞈ kaꞈ mawˇ jehˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ te luˬ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ yuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ jawˇmawˇ aꞈ kaꞈ maˇ tiˇ pehˍ leh daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ tuˉ taˇ ve k'awꞈ te ve. G'uiˬsha awˬ taˇ tuˬ aꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ, na yuˬ ve aꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve aꞈ hawˍ ve laˇ, cawˇ ve laˇ k'oˆ ve chi aꞈ maˇ tsuhˇ nyi a k'o te tuˉ te a ve yoˬ. Nawˬ te a ve te a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ shawˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, a hk'e le hpehꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi teˇ kaˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ cawˇ cawehˇ maˇ hawˍ hawehˍ te leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca te la ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon shaˍ tiꞈ te leh a yeˇ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 21 te leh 23 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui te chehˇ ve bon pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ caˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ nyi gaˇ. Nawˬ hui ngaˬ geh tuˉ tanˇ tuˬ yuˬ laˬ ve htawˇ, tuˉ tanˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui hk'a dehꞈ caˍ cho taˍ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui deuˇ ehˍ shaˉ ehˍ te k'a chiˇ mvuh chehˇ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ jehˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve tiˍ hteˆ hkawˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ maˇ na gaˇ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ, ngaˬ maˇ na gaˇ, ngaˬ maˇ kaˇ gaˇ, taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ ve, taˇ te k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ leh laˇ? G'uiˬsha chiˇ mvuh ve G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ leh laˇ? G'uiˬsha ve bon pawehˇ te ve G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ leh laˇ? G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le? maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve, တရားမျှတမှု maˇ cawˬ le. Hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve maˇ cawˬ. လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှု, chaw yaˇ chaw chaweh ha k'aˉ daꞈ ve kaꞈ yawˇ hui geh lo maˇ cawˬ. Hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ chaw chaweh ha k'aˉ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Cawehˬ te leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ca chiˇ mvuh la ve, ca tuˉ taˇ la ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, awˬ hoꞈ ha ca te maˍ laˇ ve ceh yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw, ngaˬ heuˆ gaˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e le tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. တရားမျှတမှု le, hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve chi ve htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai ve tawˆ la chehˇ ve g'uiˬ tuˇ hk'e le, saˉ yeˬ tawˆ la chehˇ ve hk'e le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, hpu shi caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, maˇ hteˇ cawˇ maˇ hk'eun hawˬ ve leh, chaw chawˇ chaw nyiˉ ve baˆ ve fawˉ ve mehˍ ve g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ leh, oˉ k'oˍ tawˆ lehꞈ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, shinˉ nyi shinˉ nyi gaˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ca chiˇ mvuh la ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ ca peu la ve, G'uiˬsha hkawˇ ca na la ve, teˇ hkeh teˇ naˍ riˍ hkawehˇ ceh te-a leh, po cawˬ ve hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ a loˍ htaꞈ te leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chi G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve chi shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ a yeˆ uiˍ leh, bon yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ lehˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve leh chaw yaˇ chaw chawˇ ha k'aˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve law. Oˇ ve cawˬ htaˇ hehꞈ, yaꞈ nyi shinˉ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi leuˉ leh awˬ hkui biˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, te yaꞈ te yaꞈ leh shinˉ nyi gaˬ k'o paˉ ca kehˬ la ve hk'e le te ve teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon maˇ g'a, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aꞈ maˇ g'aˇ va va maˇ cuˇ cuˇ-e te leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hpeˆ dawˇ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 127 teˇ leh nyiˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ a shaˉ taˍ ve k'o, yehˬ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve hk'e le hpehꞈ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ shaw taˍ ve k'o, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaw deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh mehˆ meuˇ naꞈ htaˇ hk'a kaꞈ kanˉ g'a hteꞈ te ve chaw htawˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ yawˇ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ awˬ chehˇ-a ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Hpu shi ca ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve aꞈ taˍ leh mvuhˇmiˬ aꞈ uˉ peunˍ ve, suhˉ jehˬ ve aꞈ hk'a gaˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha paˇ-a ve laˇ, G'uiˬsha chehˇ-a ve laˇ. G'uiˬsha maˇ paˇ leh G'uiˬsha maˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ yawˇ hui k'oˆ ve, Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo maˇ g'a hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ leh, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ venˇ lonˉ htaꞈ te leh mvuhˇ naw ma htaꞈ dawꞈ taˍ ve taꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te shaˍ tehꞈ k'oˆ ve. Baˍbuˍlonˍ ve taꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te ve, htoꞈ ma awˬ pon le k'o, ngaˬ hui maˇ g'a hpaˆ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ yoˬ naˉ, maˇ hpaˆ daꞈ tuˬ k'o, daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon le, taꞈ yehˬ lonˉ mvuhˇ naw ma dawꞈ ve taꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ te-a k'oˆ ve. Hk'aˬ kaw lo le G'uiˬsha paˇ ve, G'uiˬsha maˇ paˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, yawˇ hui chaw chi ma ma awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ taˇ kawꞈ leh te taˍ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te taˍ ve, kuiˬ tawˆ leh te taˍ ve kanˉ kaw mo taꞈ yehˬ lonˉ chi ve teˇ maˬ lehˬ, a hk'e le G'uiˬsha awˬ hk'aw leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te piˇ-a. Tawˇ yaw ve maˇ pawˍ daꞈ tuˬ te piˇ-a ve teˇ maˬ ceh te leh, hpaˆ daꞈ k'ai leh luˬ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh ve k'oˆ ve law ma ve k'o, အေးပျော်စေသည် k'oˆ ve, အေးပျော်ရသောအခွင့်ကို ပေးသည် k'oˆ ve ma ve k'o le, zuhꞈ mehˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Zuhꞈ maˇ mehˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ leh maˇ heˆ k'o naˬ leh teˇ ceuˬ ceuˬ hkiˉ yaꞈ leh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˉ k'oˍ teh k'o zuhꞈ meuˉ k'ai ve k'o chaw dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, maˇ naˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ faˍ tuˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ oˇ ve G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ chi hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ-a k'o, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ-a k'oˆ kaꞈ k'oˆ deˇ yoˬ. Shaˍ shuˍ lonˉ a nyi le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ-a ve leh yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ ve chi, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceh kaꞈ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha paˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˇ lawˬ lawehˬ maˇ chiˇ aꞈ aiˬ te leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw ve a tuˉ e ceuˬ le, a tuˉ e ceuˬ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh te jaw meuˍ ve htaꞈ pa taw te-a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, bon maˇ lawˬ k'o, G'uiˬsha maˇ paˇ leh a hk'e le hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ-a k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ peuˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ k'ai g'a ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve, hk'a peu-eˬ luˬ k'ai ve, hk'a peu-eˬ sho k'ai ve, chaw heuˬ ve, hkeuꞈ ve, naˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o g'aˇ tehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha maˇ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve, G'uiˬsha chehˇ k'o zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ paˇ paˇ-ehˍ te ve hk'a peu-eˬ a hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha paˇ k'o, hk'a te ve hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hpu tanˇ hpu luˬ maˇ k'oˆ, tanˇ ve luˬ ve maˇ k'oˆ, shu aꞈ ga ve te ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shu k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ ve maˇ heˆ, shu k'oˆ ve, shu dawˇ ve, shu dawˇ leh k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na teˇ k'o heˆ maˇ heˆ naˍ maˇ shiˍ. Tanˇ ve luˬ ve te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma te kaꞈ te, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Shaˍ kehˉ hk'e le teˇ hkuˇ-ehˍ maˇ heˆ le. Mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ peuˬ. Le, a suhˉ seˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve Francis chaw daꞈ chaw kehˬ hk'a shuˍ yoˬ naˉ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ peuˬ ve. Hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ k'awꞈ tuˉ tanˇ ve ceˇ, mawˇ jeˬ kaꞈ piˇ peuˬ, awˬ to kaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ-a ve. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, a hk'e le k'oˆ ve awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve, tanˇ ve, luˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Te gaˇ ve nyi ma, ha lehˬ ha k'a te ve nyi ma teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Tanˇ ve, te ve, ga ve, bon te ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo taˍ uiˍ laˇ piˇ dawˇ leh te ve teˇ hpaˍ, chiˇ mvuh laˇ piˇ dawˇ leh te ve teˇ hpaˍ, awˬ meh g'a piˇ dawˇ leh te ve teˇ hpaˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon maˇ g'a tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui tanˇ ve, luˬ ve, bon te ve, ga ve, te ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma g'a cawˬ le. Haꞈ ve nyi ma, ha lehˬ ha k'a te gaˇ ve nyi ma, nyi ma tu jaˇ leh piˇ gaˇ ve nyi ma, chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve, chi teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o nawˬ ka naˉ mehˆ. Ngaˇ shehˉ laˇ, 10 shehˉ laˇ, 100 shehˉ laˇ, 1000 shehˉ nawˬ taˇ g'a taˇ teˇ yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ leh, saˍ laꞈ lonˉ ca shaw la tuˬ k'oˆ laˇ leh g'a piˇ-a ve, saˍ laꞈ lonˉ nawˬ hui teˇ hpaˍ g'a caˇ ve yoˬ k'oˆ leh ca lawˬ la ve pa taw, maˇ cawˬ-a ve kaꞈ g'a piˇ-a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ pon lonˉ ve yoˬ. Awˬ hk'aw iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu-a ve hk'e awˬ bon maˇ g'a. Oˇ yoˬ laˇ, hu yehˬ lonˉ te tuˬ ve, ngaˬ kaꞈ teˇ laꞈ sheh ga piˇ-a, ngaˬ kaꞈ a ciˉ jaˆ keu piˇ-a k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tu jaˇ ve, te piˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ leh te ve k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh te ve k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ pehꞈ shaˍ ehˉ nyi pehꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ tawˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Chi pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, tanˇ ve luˬ ve bon te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi a hk'e le hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui tanˇ chehˇ luˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma pfuhˇ ve leh te gaˇ jaˇ ve haꞈ ve nyi ma, nyi ma leˬ ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon te tuˬ tanˇ tuˬ luˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, hk'aˬ ma piˇ-a kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ cawehˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 8 maˬ k'o, chaw chi teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui ve mawꞈ k'aw ngaˬ htaꞈ yawˆ yan ve htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma lehˬ ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw tiˉ k'o, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve nyi ma chaw ngaˬ vuiˇ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ to tiˉ k'o bon yehˬ hk'aw mui-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw gaˬ naˍ maˇ shiˍ le. Mawꞈ k'aw tiˉ k'o G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ-oꞈ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw leh teˇ kaˬ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ teˇ kaˬ chehˇ a k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ htaˇ hehꞈ, oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve chi ve awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ shiˉ htaˇ, awˬ pa bon yehˬ shiˍ k'ai te, ngaˬ paˇ ngaˬ bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ve ce k'o, htaꞈ ma te leh le, htaꞈ ma te bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ-oˬ. Ngaˬ pa nawˬ a suhˉ teˇ shiˉ ngaˬ bon yehˬ shiˍ k'ai laˇ, ngaˬ bon yehˬ hk'aw hk'a leh nyi a ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ tsuhˆ te daꞈ chehˇ ve, caˍ laꞈ k'oˆ ve a yawˇ maˇ na, yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˇ tsuhˆ te daꞈ chehˇ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ oˉ k'oˍ k'awehꞈ te leh hpfuhˇ nyi guiˇ chehˇ ve, sheˆ guiˇ chehˇ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ na pawehˇ te leh mehˆ cuˉ a leh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve, chaw teˇ hpaˍ k'o mawꞈ k'aw ceh leh ceh leh te leh behˇ chehˇ caˇ chehˇ ve, bon lawˬ ve ceˇ chi hk'e te chehˇ mawˬ chehˇ pa taw ngaˬ paˇ ngaˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ sheˍ. Laˬ, chi teˇ shiˉ g'aꞈ g'a k'ai ve k'oˆ leh awˬ pa chi yawˇ htaꞈ bon yehˬ lo shiˍ k'ai ve, bon yehˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ bon yehˬ hk'aw maˇ mui tcuh yawˇ htaꞈ awˬ chiˇ hkehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ e keu leh, bon yehˬ chi htaꞈ ngaˇ caw caw, iˉ kaˆ hkehˇ chi chiˇ a leh, teˇ jaˆ kaꞈ taˇ sheˆ tcuh. Sheˆ k'o nawˬ htaꞈ hkaoˍmonˇ hpu maˇ piˇ laˇ-o ve yoˬ. Taˇ sheˆ tcuh k'oˆ ve. Hk'e te yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ iˉ kaˆ awˬ pa hkehˇ hk'aw iˉ kaˆ keu piˇ ve leh bon yehˬ caw ve ceˇ. K'ai a k'o na na k'ai k'o sheˆ la dawˇ k'o huˉ a ve a yehˇ yehˇ teˇ peˍ teˇ peˍ caw ve, teˇ caw biˇ ve, nyiˇ caw biˇ ve, shehˆ caw biˇ ve, ngaˇ caw biˇ leh peuˬ leh awˬ pa geh laˬ ve ngaˬ pa chi, nawˬ k'o hk'e le iˉ kaˆ maˇ sheˆ mehˍ hk'a peu-eˬ g'a laˇ-o ve k'oˆ ve, daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ bon yehˬ laˬ ve, shu tawˇ yaw daꞈ ve mawˬ leh k'oˆ ve, maˇ mawˬ. Shu hpfuhˇ nyi chehˇ ve kaꞈ nawˬ mawˬ leh k'oˆ ve, maˇ mawˬ. Shu zuhꞈ muiˉ k'a ve kaꞈ nawˬ mawˬ leh maˇ mawˬ. Shu hk'oˆ caˇ chehˇ ve kaꞈ mawˬ leh maˇ mawˬ. Hk'aˬ hk'e te maˇ mawˬ ve le. Chaw iˉ kaˆ sheˆ la dawˇ leh chi ve htaꞈ tiˉ a yeˇ taˍ leh, chi ve htaꞈ tiˉ a yeˇ nyi leh, chi ve htaꞈ tiˉ te k'ai chehˇ leh ngaˬ pa-oˬ k'oˆ ve, a pa k'oˆ gaˇ ve awˬ chi yoˬ. Bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ ve k'o, shu tawˇ yaw ve a ca nyi tuˬ maˇ heˆ. Shu hpfuhˇ nyi ve a ca nyi tuˬ maˇ heˆ. Shu zuhꞈ muiˉ k'a ve a ca nyi tuˬ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon k'ai ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ g'a leh nawˬ shu te ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ tiˉ nawˬ mawˬ k'o, nawˬ chi teˇ shiˉ bon lawˬ ve teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ awˬ pa k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ laꞈ naw juˇ a laˇ ve hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ca tcuhˉ a le naˍ kaꞈ maˇ k'oˆ g'a. G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ loˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 22 suhˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma G'uiˬsha geh ceh tiˉ g'a teh ve awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le. Ngaˬ hui ve nyi ma chi G'uiˬsha geh maˇ teh k'o, aˉ hk'awꞈ teh k'o, kanˉ teh k'o, chi hk'e k'ai oˇ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o teˇ ceuˬ dawˇ k'ai ve, mvuhˇ cha chiˇ a k'o teˇ ceuˬ dawˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve chi pa taw bon lawˬ k'o hk'a peu-eˬ mehˆ cuˆ k'oˆ ve chaw, chaw dawˇ oˇ dawˇ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ hk'awꞈ mawˇ huˉ a ve pa taw mvuhˇ yeˬ laˬ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ, mvuhˇ nehˆ pon hehˉ hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ hawˬ huˉ ve ceh tiˉ yoˬ dawˇ k'ai-o. Bon yehˬ hk'aw mui a ve oˇ dawˇ k'ai teˇ kaꞈ, awˬ to chaw mui a ve chi pa taw oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, yawˇ hui ve mawꞈ k'aw ngaˬ htaꞈ yawˆ yan ve htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma ngaˬ htaꞈ vuiˇ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ tcuhˉ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ le. Chi teˇ shiˉ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ maˇ k'aw daꞈ g'a leh, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ piˇ-a leh, G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ leh bon yehˬ awˬ maˇ tawˆ-e ve k'o, teˇ naˍ liꞈ hkawehˇ ca te sho la ve hk'e ceh yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ g'a. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 36 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ ve k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo dawˇ nyi nyi, oˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ k'oˆ k'o g'a le, mvuhˇmiˬ hk'oˆ a tawˆ k'o cheˆ ve, jeˆ k'o hkoˇ-e ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e hpehꞈ la g'a ve, kanˇ paˆ chi hk'e ceh ceh cawˬ ve, hpu shi k'oˆ ve kaꞈ, teh kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve, awˬ meh bvuhˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, mvuhˇ toˬ miˬ toˬ yoˬ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ, co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve chi, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 16, 20 awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ uiˍ jaˇ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ zuhˆ muiˬ-a leh awˬ shiˍ nu g'a maˇ jaˇ, teh kuiˬ maˇ cawˬ. Oˇ goˍ daˬ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh caˬ chi lonˉ te leh maˇ nawˇ maˇ hteh shaw keu-a leh, Awˬ g'uˇ suhˍ ve yawˇ ve a shaꞈ ve awˬ pon yawˇ nyi ma uiˍ chehˇ ve, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, ngaˬ ve co ha-oˬ, nawˬ awˬ yaˇ maw chehˇ chehˇ caˇ tuˬ shaw keu-a ve teꞈ chiˉ taˇ dawˇ haˍ mehˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, yawˇ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha leh G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ ve chaw chi hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ 19:22 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hkunˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, yawˇ maˇ na yuˬ g'a ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ dehˬ te leh k'oꞈ-e tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, g'oˍ naꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaˍ laꞈ oˇ teˇ hkeh loꞈ-e ve sha ve yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la le k'o, hkunˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve laꞈ shawˍ cawˬ-a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh yawˇ sheˉ lai leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ gaˇ maˇ g'a ve pa taw, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ 1:2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ a hk'e le yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ-a ve, cuˇ yiˍ chi ma ma cawˬ, hpu shi chi ma ma cawˬ leh awˬ miˇ ma chi ma ma peh ve chaw teˇ g'aˇ meh aˬ htoꞈ ma pa taw, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ-a ve le. G'uiˬsha chiˇ baˬ-a ve law yawˇ le meuˇ, G'uiˬsha hkawˇ aꞈ maˇ na ve law. A shaꞈ teꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ awˬ bon maˇ cawˬ-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ k'o, yawˇ hpu g'a tuˬ awˬ pon ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˉ caˇ ve, hpu tiˉ k'o g'a-oˬ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu hpehˇ k'ai-oˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh leh a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ luˬ k'ai ve, hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ taˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ, g'a ca tuˬ yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ leh, oˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve oˇ ve awˬ hk'oˆ awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Yawˇbaˆ hk'e le G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ leh sho k'ai peuˬ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ a sheˍ ve pa taw, sho k'ai ve hk'a peu-eˬ ve awˬ leuˉ nyi peuˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ caˇ cawˬ ceꞈ-a ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, seˆ chaˇ mvuh teˇ maˬ g'a ve chi ve lehˬ, a hk'e le maˇ heˆ, oˇ hk'e le maˇ heˆ k'oˆ leh hk'a maˇ cawˬ kaꞈ a hk'e le yoˬ. Baˬ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'a taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ leh meuˇ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ ve htaꞈ taˇ leuˉ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Te tuˉ te, a yeˇ uiˍ jaˇ ve aꞈ leuˉ-a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 21, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ peuˬ hk'oˆ lo bon maˍ htaˇ k'oˆ taˍ ve. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ le ceˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon maˍ ve nawˬ hui aꞈ kehˉ shaˍ Hpiˇliˇmonˍ ciˉ maˍ maˇ ve ciˉ k'oˆ kawˆ tuˬ cawˬ ve le choˬ kaˬ lo bon maˍ ve teˇ nyi teˇ nyi, nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ ve kanˉ laiˉ ceuˬ te peuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, dawˇ ha nyi le, bon maˍ ve te ve, chaw naˬ kaꞈ gu na-e g'a ve, anˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ te ve, yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve htaꞈ pa taw yoˬ. A shu yawˇ a loˍ htaꞈ te ve pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw a yeˇ uiˍ ve htaꞈ taˇ leuˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ ve law le. Tawˇ hkawˇ ceh maˇ heˆ, mawꞈ k'aw meuˇ ceh maˇ heˆ, hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 7 maˬ 26, 27 maˇ gaˬ sheˍ htaˇ 24, 25 awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve htaꞈ pa taw, maˇ luˬ k'ai maˇ paˆ k'ai yeˬ ve k'oˆ ve, a hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, maˇ na yuˬ ve chaw k'o awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma ve chi a yeˇ uiˍ ve law le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ maˬ chaw naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve. Nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ ve te maˇ hpehꞈ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te gaˇ ve te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve a loˍ baꞈ, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ, teˇ nyi le le ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a k'o, awˬ na lo k'oˆ taˍ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, sheˍ leꞈ g'a ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma te kaꞈ te, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, a yeˇ uiˍ ve lehˬ htaꞈ ma te kaꞈ te, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve law. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ co-e ma uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te laˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi nyi maˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma taˍ ve ngaˬ hui te ve chi Liꞈ hpu maˇ hawˍ ve k'oˆ lehˬ, teˇ g'aˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma ca shuˍ le k'o, ngaˬ hui online hk'oˆ lo mvuhˇ haw hk'oˆ lo nyi a k'o shaˍ le, chaw nyi chaw nyi chi ve vuiˬ ve mehˍ k'oˆ leh hpu tehˇ kaˇ le g'awˇ g'awˇ-e ve vuiˬ ve ceˇ. Yonˍ leh dawˇ leh pawˇ pawehˇ ca hawˇ la leh hk'a biˇ vuiˬ hk'a cawˬ ve hpu yuˬ leh vuiˬ hpoˆ-a ve k'oˆ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ca hawˇ-e te leh hk'a peu-eˬ aˬ tuˆ law ceˇ, hawˇ caˇ maˇ g'a k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ peuˬ lo k'ai ve naˉ. Shu maˇ shawˍ shawˍ-e ve, shu maˇ vuiˬ vuiˬ ve, shu maˇ heuˆ heuˆ-e ve chi ma ma ca vuiˬ hpoˆ-a ve, a laˇ hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo keu ve teꞈ chiˉ kaꞈ hawˇ caˇ maˇ g'a hk'a peu-eˬ kaꞈ hpu shiˍ sho k'ai ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu g'aw ve bon lawˬ ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ ceˬ te ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ ve leh cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, maˇ hkawˇ k'oˆ-a ve teˇ hteˇ yeˬ tuˬ k'oˆ ve, shehˉ shiˍ de k'oˆ shehˉ shiˍ pehꞈ hk'oˆ iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ piˇ-a ve pa taw leh, iˉ kaˆ oˇ ve k'awꞈ g'aꞈ ca maˇ g'a-o. Teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve, a yeˬ maˍ yaˇ a hpaˇ maˍ yaˇ hpehꞈ k'ai ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a-o ve, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. K'o maˇ hkawˇ suhˍ gaˬ poˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ. ဘုရားမလို့ ကိုးကွယ်တာ ဖုတ်ထွက်မှ တောင်ဖို့ မတည့် k'oˆ ve, kawꞈ moˍ lo chehˇ te la lo chi kawꞈ moˍ leh to leh g'awˬ feu oˉ k'oˍ g'awˬ feu zuhˆ pui g'awˬ feu tanˇ g'awˬ feu luˬ ve te ve, awˬ leh meuˇ oˇ ca hkeh tawˆ la htaˇ, oˇ hto chi pfuhˇ muiˬ hk'aw law tehꞈ shiˍ ve naˉ, chehˇ pfuhˍ lawˇ law tehꞈ shiˍ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca pa k'ai laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le k'o, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 13, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyiˇ ceuˬ te yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hpehꞈ ve ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui chiˇ baˬ leh, pawˍ taˍ ve puˉ k'oˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ la leh cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chi puˉ k'oˍ pawˍ-a ve aꞈ cuˇ leh iˉ kaˆ k'awꞈ hk'o chehˇ ve puˉ k'oˍ pawˍ-a ve aꞈ cuˇ leh k'awꞈ te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve law. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a ceˇ. Chi pa taw leh, shehˉ shiˍ pehˍ lo ngeuˍ baˬ ve ngeuˍ pfuhˍ piˇ-a ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ mehˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ leh, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ htaꞈ ca mawˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ caˇ shiˉ dawˬ shiˉ awˬ bon g'a ve hk'e le ve awˬ bon cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ caˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ baˬ te leh, hk'a peu-eˬ na yuˬ, teˇ hkuˇ liˇ na yuˬ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ hk'a biˇ na yuˬ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve g'aˇ va ve k'oˆ ve kaꞈ, mehˆ cuˉ keu-a leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve hk'aw G'uiˬsha teˇ shiˍ ve yoˬ k'oˆ leh, hk'a biˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ haꞈ pehnˇ ve keu-a, haꞈ pehnˇ ve pawˇ-a, haꞈ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh te. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ a shu yawˇ awˬ to awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ mehˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ceh tiˉ te. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo tawˍ ve tsuhˇ ve haˍ ve g'a mawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ nyi ma taˇ luˬ. Coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ k'o awˬ bon g'a tuˬ cawˬ taˍ ve, awˬ leh meuˇ k'o awˬ bon g'a tuˬ cawˬ taˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ te ve maˇ cawehˇ leh te ve maˇ cawehˇ k'o, awˬ leh meuˇ awˬ bon yuˬ htaˇ awˬ bon maˇ g'a laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ a hk'e le, iˉ kaˆ hk'oˆ, shehˇ shiˍ hk'oˆ, iˉ kaˆ ngeuˍ baˬ ve hk'e le maˇ hpehꞈ leh, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ aꞈ ca mawˬ leh hk'aˬ htaˆ meuꞈ hk'aˬ htaˆ hk'o dawˬ g'a ve hk'e le ve hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Coˇ caˇ hkawˇ yoˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon cawˬ tuˬ k'oˆ tuˬ coˇ caˇ sheˍ cawˬ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ. Caˇ leh te, nawˬ dawˇ kuiˬ dawˇ kuiˬ, nawˬ te kuiˬ ha ca ve cawˇ piˇ sheˍ. Awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te sheˍ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ hawˬ daꞈ cawˇ daꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ peuˬ ve hk'e le piˇ sheˍ. Shu htaꞈ ga piˇ tuˬ nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ ve, shu hk'oˆ dawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, nawˬ pa nawˬ kuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ po daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ piˇ sheˍ, piˇ sheˍ. Shu peuˬ awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ sheˍ. Shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Nawˬ pa nawˬ kuiˬ chaw hpehꞈ piˇ tawˇ po, G'uiˬsha po awˬ bon cawˬ piˇ. Shu htaꞈ ga piˇ tuˬ nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ ve, shu hk'oˆ dawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, nawˬ pa nawˬ kuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ po daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ piˇ sheˍ, piˇ sheˍ. Shu peuˬ awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ sheˍ. Shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Nawˬ pa nawˬ kuiˬ chaw chaw hk'a peu-eˬ tawˇ po, G'uiˬsha po awˬ bon cawˬ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaˇ heˆ yoˬ. Bon cawˬ tuˬ cawˬ tuˬ cawˬ jaˇ sheˍ. Yeˍsuˆ teˇ kaˬ le lo k'ai leh daꞈ ve kanˉ te piˇ ve hk'a shuˍ, shu awˬ pon, shu pon, shu pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te sheˍ. Shu pon dawˇ nyi daꞈ ve te piˇ sheˍ. Shu htaꞈ nawˬ haꞈ pehnˇ ve pehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma gu leh co caˇ sheˍ. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a nuˇ k'ai tuˬ, nawˬ peuˬ ve hk'e yawˇ hui htaꞈ ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ ha k'awꞈ, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ hpehꞈ piˇ, hpehꞈ piˇ. Shu pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ sheˍ. Shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Nawˬ pa nawˬ kuiˬ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon, G'uiˬsha pon awˬ bon cawˬ piˇ. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a nuˇ k'ai tuˬ, nawˬ peuˬ ve hk'e yawˇ hui htaꞈ ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ hpehꞈ piˇ, hpehꞈ piˇ. Shu pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ sheˍ. Shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Nawˬ pa nawˬ kuiˬ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon, G'uiˬsha pon awˬ bon cawˬ piˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, a shu yawˇ ve nyi ma loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon ca shiˉ ca la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, k'awꞈ jaw hk'oˆ lo taˆ la leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ yehˇ nyi ceuˬ g'a g'a sheh k'ai laˇ ve, teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, htaˇ bon htaˇ laˇ ve, hkawˇ yehˬ k'a laˇ ve, caꞈ g'oˇ laˇ ve, leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve shaˍ lonˉ htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, bon awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lonˉ k'awꞈ peuˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ jehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 197 htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 197, Hkriꞈ yaˇ-oˬ, hk'a dehꞈ k'ai. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 197, Hkriꞈ yaˇ-oˬ, hk'a dehꞈ k'ai. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve shaˍ laꞈ lonˉ Loˍ ve Hpiˇliˇmonˍ pa geh teˇ caˉ bon shiˉ shehˆ pawˆ, bon shiˉ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a leh bon lonˉ k'oˆ peuˬ ve htaꞈ jehˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, hk'a dehꞈ k'ai kawˆ tuˬ cawˬ ma. Nawˬ hk'a te ve hk'aw lo shaˍ teˇ teˇ hpaˍ, beˇ ve lawˬ ve leh kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Venˇbaˆ hk'aw k'awꞈ chehˇ tuˬ nawˬ htaꞈ piˇ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, hk'a dehꞈ k'ai. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, hk'a dehꞈ k'ai. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, hk'a dehꞈ k'ai kawˆ tuˬ cawˬ ma. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, ha lehˬ-oˬ, kawˆ kuiˬ gaˬ leh, hk'a peu-eˬ naˆ hoˉ leh dawˇ haˍ tuˬ cawˬ htawˇ, maˇ maw maw k'o, chi hk'a peu-eˬ ponˬ tuˬ yoˬ. Awˬ htaꞈ htaiˍ hkawˇ maˇ geh g'aˇ jehˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, ha lehˬ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, ha lehˬ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, ha lehˬ-oˬ, g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, bon lawˬ-oˬ, ha lehˬ piˇ mehˍ. Nawˬ maˇ lawˬ k'o, awˬ tehˬ pa taw cawˬ mehˍ. Bon lawˬ chehˇ k'o, awˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, bon lawˬ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, bon lawˬ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, bon lawˬ-oˬ, ha lehˬ piˇ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, dawˇ lawˬ-oˬ, jehˇ kuiˬ cawˬ yoˬ. Naˍ gawˬ ve nehˉ dawˇ haˍ ve mehˆ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ awˬ bon naˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve ha lehˬ tuˬ hk'aw nawˬ g'a loꞈ-e yoˬ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, dawˇ lawˬ-oˬ, jehˇ kuiˬ cawˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ.